La voy a prender y van a ver y dirás cómo es que suena. Así es como me traen las motos a mí. ¿Cómo la ven pues, muchachos? Escuchen pues esa vaina, escuchen. Aquí está entonces la biela que sacamos. La biela mala, lo que yo les decía a usted, que esto va en un buje de bronce. Ahí está, miren, se pueden apreciar cómo quedó el bulón. Miren, se le hizo una zanja al bulón, ¿sí? Entonces noten por qué era que sonaba, por qué era el ruido tan fuerte que tenía. Miren, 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 por eso era que tenía el ruido fuertísimo. Bueno, mis muchachos, acá pues ya les instalé la biela. Como les dije, en este video no les mostraba cómo instalar la biela porque ya en otros videos ya he hecho esto de cómo instalar la biela. Bueno, si quieren saber cómo instalar la biela, entonces entren a mi canal y miren el video de cómo instalar la biela.